capisci? Ma sentu tutta spissata. Io ci tegnu a linea, infatti ogni matina quannu m'arruspigghiu, mi stinnigghiu e m'arripigghiu, mi susu, mi lavu, mi vestu, m'allustru, m'allisciu, m'allasciu e tisu tisu, cu surrisu, passu l'usciu senza scusciu e mi dicu a la cina abbasciu. Sì, però c'è na musca, ma na musca, viri sta musca quant'è maligna, m'acchiana e scinni, mi pizzica, tigna, comu si fussi nta na scatigna. Ahi, ahi, musca, rincagghiai, si morta, misera, ti scapisai, ah, arricialai. A propositu di tigna, u sapiti fra du tignusi cu è cchiù tignusu? Chiddu chi havi a testa cchiù grossa, no, ci havi cchiù tigna. Comunque, niatri tignusi avemu i testi cchiù boni, picchì u Signuri, quannu fici i testi, chiddi chi nun eranu boni, ci misi i capiddi, sai, chiddu com'è cumminatu, mali cumminatu. Si calvi chi po'! Essere tignusi però dà dei vantaggi. Io per esempio, chi fimmini, nun mi sciarriu mai, nun mi ponnu tirari i capiddi. A propositu di fimmini, io sapiti chi sugnu tignusu pi curpa d'iddi? Infatti, io sono un tipo molto schietto, anzi schittuni. Dal matrimonio me la sono sempre cavata per un pelo. E un pelo oggi, un pelo domani, un pelo di ccà e un pelo di ddà, e arristai cu sta tigna ccà.